بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, جل وعز, m be sali la kiilaa ma, صلى الله عليه وآله وسلم, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bii fanaŋ, Ala la deemaaroo to, aniŋ a la maakoyiroo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, m be tenteŋ na n na walaa daa to, n na kitaaboo to meŋ mu الفصول في سيرة الرسول, n na porogaraamoo to meŋ mu دروس وعبر من سيرة خير البشر صلى الله عليه وآله وسلم. Wo le mu ka walaa daalu wutu aniŋ kawandoolu kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم a la siiratoo kono. Bii wo le be ke la n na walaa daa seyinjaŋo ti, إن شاء الله, meŋ mu الدرس الثامن ti. Walaa daa tambilaa, الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى, a diyaamuta kabiriŋ Ala la kiilaa عليه الصلاة والسلام, wahiyoo jiita a kaŋ, ka a yitandi a la ka wuli i ye taa i ye kiilaariyaa, i ye a futandi i la mantoomoolu ma. Kabiriŋ kiilaa ye wo kiliroo ɲiŋ a ye a dati, aniŋ ka futandiroo ke moolu ye. Ibn Kathir ko, ودخل في الإسلام من شرح الله صدره للإسلام. Ala ye moolu mennu sondomoo firiŋ, a ye siisoo fanundi, a ye misilimeyaa diinoo, a niŋ a nooroo dundi i sondomoolu kono, wolu naata duŋ misilimeyaa diinoo kono. I siisoolu yeleta, a fanuta, misilimeyaa diinoo dunta jee, a faata jee tep. على نور, nooroo fanaŋ kaŋ, وبصيرة, aniŋ londoo keyoo kaŋ, ومعاينة, aniŋ kenebaatu kuwo fanaŋ kaŋ. Biriŋ wo keta, moolu mennu liimaaniyaata wo alihaaloo kono. A ko, فأخذهم سفهاء أهل مكة, Maka kawuyewolu, aniŋ i la waapaa moolu, i naata wo musilimoolu muta, mennu dunta kiilaa ɲimmaa, عليه الصلاة والسلام, a la diinoo kono. بالأذى والعقوبة. Ka mantoora koleŋolu laa i kaŋ, aniŋ ka yankankati dimindiŋolu ka a laa i kaŋ. A ko bari وصان الله رسوله صلى الله عليه وسلم. Bari Ala la kiilaa, Ala ye wo tanka le de. A ye a tata fanaŋ. وحماه, a ye a faasaa بعمه, a fandimmaa la, أبي طالب, meŋ mu Abi Talib ti. Baawo Abu Talib, a ye kiilaa ɲimmaa, عليه الصلاة والسلام, a ye a faasaa le. Faasaaroo be danna siiriŋo la. Faasaaroo be landa siiriŋo la a dandulaa fanaŋ to. لأنه, kaatu Abu Talib, كان شريفا, moo buuɲaariŋo le mu a ti nuŋ, مطاعا فيهم, aduŋ moo le mu a ti meŋ Makkankoolu ka a la kumoo moyi nuŋ wo temboo la. نبيلا بينهم, aduŋ fisamanteyaa dunkewo le mu a ti, makaamatiyo le mu a ti wo temboo fanaŋ na. Wo le ye a tinna ko, لا يتجاسرون على مفاجأته بشيء. A la wo makaamoo kaŋ Makkankoolu nana buka haaɲi ka Abu Talib ka a tereŋ a dimmaa la, a baadiŋo diŋo la kuwo to. Kuu la ka mantoora laa a kaŋ في أمر محمد, kiilaa ɲimmaa la kuwo to صلى الله عليه وسلم, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. Ibnu Kathir ko, لما يعلمون, ɲiŋ na ko Makkankoolu i ye a londiŋ ko, من محبته له, i bee ye a kalamuta ko Abu Talib, a ye kiilaa ɲimmaa, a ye a kanu le, kanoo la meŋ foorita, a kallankeyata fanaŋ. وكان حكمة الله, Ibnu Kathir ko ɲiŋ tarata Ala la hikma to, a niŋ a la kulloo to, بقاؤه على دينهم, ɲiŋ na ko Abu Talib, a si tu Makkankoolu la diinoo to, a kana bo jee. لما في ذلك من المصلحة. Kaatu ko nafaa le be wo kuwo ɲiŋ to, maslaha le be jee. Kaatu a koyita ko niŋ a fanaŋ tuubita nuŋ wo temboo la, i be a niŋ kiilaa ɲiŋ maa عليه الصلاة والسلام, i be a niŋ a bee bo la konti kiliŋ ne kono. هذا, Ibnu Kathir ko wo ɲaama le mu, ورسول الله, Ala la kiilaa ɲiŋ maa عليه الصلاة والسلام, يدعو, a ka moolu kili ka i kawandi, إلى الله, ka taa Ala kaŋ, ليلا, suutoo la baŋ, ونهارا, aniŋ tilibuloo fanaŋ, سرا, kulloo kono, وجهارا, aniŋ bankewo fanaŋ kono. لا يصده عن ذلك صاد. Feŋ ne buka soto meŋ si bantambili a niŋ ka misilimeyaa, ka a lankenema, ka a kibaaroo futandi moolu ma, aniŋ ka i kawandi ɲiŋ na ka duŋ diinoo kono. Feŋ buka bantambili a niŋ wo teema. ولا يرده راد, aduŋ feŋ buka a tinna a ye muru kooma. ولا يأخذه في الله لومة لائم. Aduŋ jalayirilaa la jalayirilaa buka a tinna ate be miŋ ke kaŋ Ala la kuwo to, a ye foɲo a la. Abadan. Ŋa a yitandi ali la walaa daa tambilaalu, moolu mennu foloo dunta misilimeyaa diinoo kono, ɲiŋ walaa daa seyinjaŋo, m be wolu la kuwo, m be a saata la jee. Moo jamaa baa meŋ dunta misilimeyaa diinoo kono, aduŋ kaabiiloo fanaŋ faŋo bee kono, Makka kaabiiloolu kono. Hani Makka kaabiiloolu ye banta la, moolu sotota jee, mennu i liimaaniyaata kiilaa ma, صلى الله عليه وسلم, i dunta a la diinoo kono. Abu Bakr Siddiq, wo bota من بني تيم, a la kaabiiloo mu Taymu kunnankoo le ti. وعثمان بن عفان من بني أمية. Uthman ibn Affan, ate bota Bani Umayya kaabiiloo le to. والزبير بن العوام من بني أسد. Zubair bin al-Awwam, ate mu Asadinkoo le ti. Kaabiiloo moolu minnu i ka a fo Bani Asad, Zubair bin al-Awwam, ate bota wolu le kono. ومصعب بن عمير, Mus'ab bin Umair fanaŋ, wo fanaŋ misilimeyaata, a dunta misilimeyaa diinoo kono. Bari ate bota من بني عبد الدار. Bani Abdiddar kaabiiloo dunkewo le mu ate ti. وعلي بن أبي طالب من بني هاشم. Ali bin Abi Talib, ate mu Bani Hashiminkoo le ti, meŋ mu kiilaa ɲiŋ maa la kaabiiloo ti, صلى الله عليه وآله وسلم, ate fanaŋ tuubita, a dunta misilimeyaa diinoo kono, wo tuma kambandimmaa. وعمر بن الخطاب من بني عدي. Umar bin al-Khattab fanaŋ, al-Faruq, ate fanaŋ dunta misilimeyaa diinoo kono, tumandoo m bi naa futa la a la kuwo kono, إن شاء الله. Ate la kaabiiloo wo le mu Bani Adiyinkoo ti, ate bota wolu to. وعبد الرحمن بن عوف من بني زهرة. Abdurahman bin Awf fanaŋ tuubita, ate bota kaabiiloo meŋ to, wo le mu Bani Zuhra kaabiiloo moolu ti. وعثمان بن مظعون من بني جمح. Uthman bin Maz'un, ate fanaŋ tuubita, a misilimeyaata, a dunta misilimeyaa kono, ate bota kaabiiloo meŋ to, i ka wolu le toolaa Bani Jumah. Aniŋ moo koteŋolu, وآخرون من غير قريش, aniŋ moo koteŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ bo Quraysh faŋ, wolu bota Quraysh ye banta la. Komi Abdullahi bin Mas'ud be ɲaameŋ, a fanaŋ misilimeyaata wo temboo la, bari ate bota Hudayl kaabiiloo le to. Utbat bin Ghazwan, wo fanaŋ tuubita, wo bota Mazin kaabiiloo le to, Mazini. وعبد الله بن قيس من الأشعريين. Abdullahi bin Qais, ate mu Ash'ariyo le ti, ate bota Ash'ari kunnankoolu le yaa. Ate niŋ Abu Musa bee mu kaabiila kiliŋo le ti. وعمار بن ياسر من عنس بن مضجع. Ammar bin Yasir, ate fanaŋ bota من عنس بن مضجع, ate bota wo kaabiiloo to, Mudjahi. وزيد بن حارثة من كلب, wo fanaŋ bota Kalb kaabiiloo le to, Zaid bin Haritha. وطفيل بن عمرو من دوس, Tufayl bin Amr, wo mu Dawsi kunnankoo le ti, Abu Hurayra la kaabiiloo moolu. وأبو ذر من غفار, Abu Dharr al-Ghifari, wo fanaŋ bota Ghifar kaabiiloo le to. وعمرو بن عبسة من بني سليم. Amr bin Abasa, n naata i kuu saata a la kuwo to, ate bota Bani Sulaym kaabiiloo le to. وعامر بن ربيعة من عنز بن وائل. Amir bin Rabi'a, ate mu Wa'ilinkoo le ti, ate bota wo kaabiiloo le to. وصهيب النمري من بني النمر بن قاسط. Suhaib an-Namri, Wo fanaŋ bota Namari kabiiloo le to. A ka munta ɲinnu moolu, i bee tuubita, i bulata kiilaa ɲiŋ maa la diinoo kono, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aduŋ i la kabiiloolu fanaŋ faŋo maŋ kiliŋ. Ɲiŋ bee ka a yitandi n na ko yaara faŋ, kiilaa ɲiŋ maa alayhi salatu wassalam, kabiriŋ tuma meŋ na faŋ kuwolu be koleyaariŋ Makka, a niŋ a dandaŋo la kabiiloo moolu, kabiiloo kabiila moolu sotota jee, mennu tuubita i dunta a la misilimiyaa diinoo kono. Wo mu Ala la fisamanteyaa le ti meŋ a ye a dii wo moolu la, ka i mantaa beŋ ka bula moo foloolu kono, ka duŋ misilimiyaa diinoo kono. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, silaŋ n si naa duŋ moo foloolu mennu, jumaa le mu moo foloo ti, meŋ foloo dunta misilimiyaa diinoo kono? Kabiriŋ tuma meŋ na Ala la kiilaa ɲiŋ maa alayhi salatu wassalam, a la annabiyomooyaa a sabatita, aniŋ Jibril la beŋ foloo Gaaru Hira bere konkoo kono. Tuma meŋ na a ko ite ma ko annabiyomoo le mu a ti. Jumaalu le mu moo foloolu ti, mennu liimaaniyaata, i dunta misilimiyaa diinoo kono? Wolu foloo foloo, lonnaalu la yitandiroo to, wo le mu Naa Khadija ti, Ummul Mu'minin, muuminoolu baamaa. Ate le foloo liimaaniyaata ka duŋ misilimiyaa diinoo kono. Bari doolu fanaŋ ye a yitandi ko Waraqatu ibn Nawfal, wo le foloo liimaaniyaata kiilaa ɲiŋ maa la, alayhi salatu wassalam, komi a tambita hadiisoo to ɲaameŋ. Wa Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, moo fanaŋ si a fo noo, ate le mu moo fulanjaŋo ti, meŋ dunta misilimiyaa diinoo kono. Wo koolaa Abu Bakrin Siddiq, ate fanaŋ niŋ a la dimbaayaalu, wolu fanaŋ dunta misilimiyaa diinoo kono, i tuubita. Aniŋ Zaydi bin Haritha, wo fanaŋ moo foloolu a be wolu le kono, mennu dunta misilimiyaa to, wa Saad bin Abi Waqqas, wa Uthman bin Affan, wa Zubair bin al-Awam, wa Sa'id bin Zaid bin Nufail, wa Khalid bin Sa'id bin al-As, wa Abdullah bin Mas'ud, wa Ammar bin Yasir, radiyallahu anhum ajma'in. Sako Ammar, ate ye a yitandi komi a naata Bukhari to ɲaameŋ, a be diyaama la a faŋo la kuwo to, a ko: رأيت رسول الله، ŋa Ala la kiilaa ɲiŋ maa je, alayhi salatu wassalam, وما معه، a ye a tara biriŋ be a je la moo te a fee a la diinoo kono, إلا خمسة أعبد وامرأتان وأبو بكر. Fo niŋ a maŋ ke joŋ luulu, joŋolu kono moo luulu, aniŋ musu fula, aniŋ Abubakar. Wo joŋolu, wo lemu Bilal bin Rabah ti, aniŋ Zaid bin Haritha, aniŋ Amir bin Fuhayra, aniŋ Abu Fukayha, aniŋ Shukran. Ɲiŋ joŋ luuloolu, wolu le be kiilaa fee, alayhi salatu wassalam, a la diinoo kono kuwo foloo dulaa to. Ibn Mas'ud fanaŋ diyaamuta, radiyallahu anhu, a ko: أول من أظهر إسلامه سبعة. Abdullah ibn Mas'ud ko moolu mennu foloo ye i la misilimiyaa lankenemandi Makka kono, wolu mu moo woorowula le ti. Baawo wo tembo, kuwolu be duuriŋ baake. A ko wolu foloo foloo Rasulullah, wo lemu Ala la kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. Wa Abu Bakr, aniŋ Abu Bakr, wo lemu fulanjaŋo ti. Wa Ammar bin Yasir, aniŋ Ammar bin Yasir, ate lemu sabanjaŋo ti. Wa ummuhu Sumayya, i naaninjaŋo wo lemu Ammar baamaa ti Sumayya. Wa Suhaib, aniŋ Suhaib fanaŋ, wo lemu luulunjaŋo ti. Wa Bilal bin Rabah, aniŋ Bilal bin Rabah. Wal Miqdad, ɲinnu lemu moo woorowuloolu ti. Abdullahi bin Mas'ud ko, wolu le foloo ye i la misilimiyaa kankulaa ka a lankenemandi Makka saatewo kono. Amr bin Abasa As-Sulami, radiyallahu anhu, wo fanaŋ tarta a ka a je ko, ate le mu moo naaninjaŋo ti meŋ dunta misilimiyaa diinoo kono. Wo le naa a ye ɲiŋ fo a ko, فلقد رأيتني إذ ذاك ربع الإسلام. A ko ŋa n faŋ je wo temboo la, nte le mu moo naaninjaŋo ti meŋ dunta misilimiyaa diinoo kono. Hani kabii a be moolu kono, mennu moo foloolu ti dunta misilimiyaa kono, Khabbab ibn al-Arat, a fanaŋ be wo moolu le kono. Bilal, ŋa wo fanaŋ na kuwo saata, bin Rabah, radiyallahu anhum ajma'in. Ate mu nuŋ joŋo le ti, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wo le ye a saŋ, a ye a kaŋo faroyandi. Ɲiŋ kamma la a la maarii kewo ɲiŋ, wo tarta nuŋ meŋ mu Umayyata bin Khalaf ti, a ka a jihadi, a ka a yankankati baake ɲiŋ na ko Bilal dunta misilimeyaa diinoo kono, a tuubita, a ye jalambatuu tu jee aniŋ kaafiriyaa, a ye misilimeyaa diinoo nooroo, a niŋ a la fanuɲaa lampoo, a ye wo suwandi. A dunta kiilaa ɲimmaa la diinoo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kuyaata a la alfaa ye meŋ mu a la maarii ti, meŋ ye a joŋyandi, Umayya, a ye a jihadi, a ye a yankankati. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wo naata a saŋ a bulu, a ye a kaŋo foroyandi, radiyallahu anhum ajma'in. A be wo moo foloolu kono, meŋ mu Zaid bin Arqam ti. Zaid bin al-Arqam, a fanaŋ be moo foloolu kono, mennu dunta misilimeyaa diinoo kono. Woto yaara faŋ, kuwo foloo dulaa to kabiriŋ a maŋ kuntuta, a maŋ tafu, a be duuriŋ, moo foloolu mennu dunta misilimeyaa kono, wolu le mu ɲinnu ti, komeŋ lonnaalu ye a saata ɲaameŋ i la kitaaboolu to. Lonnaalu ye a saata fanaŋ ko jinoolu fanaŋ, wolu fanaŋ tuubita, jina jamaa mennu fanaŋ tuubita, i ye i la tuuboo aniŋ i la misilimeyaa ka duŋ kiilaa la diinoo kono, alayhi salatu wassalam, i ye a kankulaa i jinaɲoolu fanaŋ ye. Wo naata hadiisoo to meŋ al-Imam al-Bukhari a ye a fiila, ka bo Abdullahi bin Abbas la hadiisoo ma, qala, Abdullahi ko, radiyallahu anhuma, a ko, intalaqa Rasulullahi, Ala la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, luŋ doo a ye a koodii fi ta'ifatin min ashabihi, aniŋ groupe doo, kafu doo a la saahiboolu kono, i ye koodii ka taa. Amidina, i ye i ɲaatiliŋ, ila suqi Ukaz, ka taa suq Ukaz, marsewo to meŋ tarta nuŋ Makka kono. A ye a tara wo temboo, wa qad hila bayna shayatin wa bayna khabari sama. A ye a tara jina seyitaanoolu, i bantambilita i niŋ kibaaroo teema meŋ ka bo naŋ saŋo santo. Janniŋ i be kiilaa ɲimmaa, i be a tomboŋ na, alayhi salatu wassalam, ka a ke annabimoo ti. A ye a tara jinoolu tarta i ka lolloŋ ɲoo kaŋ, i ka taa santo, i ka kibaaroolu suuɲaa naŋ jee, ka naa dii i la koritelaalu la i niŋ mennu ka dookuwo ke. Bari biriŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a la kiilaariyaa sutiyaata, walla a la kiilaariyaa naata, wo kibaaroo meŋ i ka a soto nuŋ santo, wo kuntuta pat, bantambiloo dunta i niŋ saŋo santo kibaaroo teema. A ko, ursilat alayhim shuhub, looloo dimbaa i naata wo jurumii kaŋ a sanji kesemaa ka jinoolu bayi santo. A ko, fa raja'at shayatin, jinoolu naata muru wolu ɲaama, i jinaɲoolu kaŋ, fa qalu, i ko i ye, ma lakum, muŋ ne dayita ali ma? Fa qalu, i jinaɲoolu ko i ye, hila baynana wa bayna khabari sama. Ntolu de saayiŋ, kibaaroo meŋ ka a soto santo, i bantambilita n niŋ a teema, i waanaata n niŋ a teema, waanaa be n niŋ a teema, m buka santo kibaaroo, saŋo santo kibaaroo m buka a soto, kotenke m buka a moyi. A ko, wa ursilat alayna shuhub, aduŋ i naata looloo dimbaalu fanaŋ taa i ka m buŋ a la, a dimbaa maa. Qala, Abdullahi ko, biriŋ i ye wo fo, jinaɲoolu ko i ye ko, ma hala baynakum wa bayna khabari sama, feŋ maŋ tinna, feŋ maŋ bantambili ali niŋ saŋo santo kibaaroo teema, illa, wa fi riwaya, a naata fiilandiŋo to, illa shay'un hadath, fo kuu le keta, kuu le ye wo tinna de, wo maŋ ke kenseŋ. Niŋ i ye a je bantambiloo dunta ali niŋ saŋo santo kibaaroolu teema, ali buka feŋ moyi jee kotenke, haa, woto kuu le be keriŋ. Fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha. Ali janjaŋ baŋ, ali janjaŋ duniyaa tiliboo niŋ tilijii, ali ye kibaaroolu kenseŋ ɲoo kaŋ, ali ye a juubee. Fanzuru ma hadha al-amru alladhi hadath. Ali ye a juubee, muŋ ne mu kuu ti, muŋ ne kuu be keriŋ fo a ye n tinna, ntolu jinoolu m buka kibaaroo soto saayiŋ santo, m buka fata noo jee. A ko fantalaqu, jinoolu naata i koodii wo le ɲaama, fa darabu mashariqa al-ardi wa magharibaha. I janjanta ka yaaraŋ yaaraŋ, ka yaayi yaayi duniyaa tilijii aniŋ a tiliboo. Yanzuruna ma hadha al-amru, ka juubeeroo ke, aniŋ ka ɲinindiroo ke. Muŋ ne mu ɲiŋ kuwo ti meŋ ye n tinna m buka, alladhi, meŋ ye a loŋ ko hala baynahum, wa bayna khabari sama. Meŋ ye a tinna kibaaroo meŋ i ka a soto saŋo santo, silaŋ wo kuntuta, i buka a soto kotenke. Qala, a ko, fantalaqa alladhina tawajjahu, jinoolu mennu naata i koo laadii, mennu ye i ɲaatiliŋ nahwa Tihama, ka taa Tihama maafaŋo la, wo mu konkoo le ti meŋ be Makka. Ila rasulillahi, wolu taata fo i futata kiilaa ɲiŋ maa, alayhi salatu wassalam, bi nakhlatin, tamaree gurupoo doo to, wa huwa, a ye a tara ate kiilaa, amidun, a ye a ɲaatiliŋ, ila suqi Ukaz, ka taa suqu Ukaz marsewo to meŋ be Makka. A be taa kaŋ jee maafaŋ. A futata tamaree gurupoo doo to, a loota jee, wa huwa yusalli bi ashabihi salata alfajr. A niŋ a la saahiboolu i loota jee, kiilaa ɲiŋ maa tambita, a be i salindi kaŋ fajiri saloo la. Kabiriŋ jinoolu futata, i ye kiilaa ɲiŋ maa moyi, sallallahu alayhi wa sallam, i ye a je a niŋ a la saahiboolu, a mu i la alimaamoo ti, a be i ɲaato, a be i salindi kaŋ, a be Alkuraanoo, a be a saata la, a be a karaŋ na karaŋ ɲaa la meŋ kallankeyaata, a foorita. Wo naata duŋ jinoolu la baake, a dunta i sondomoo kono. Wo le ye a tinna a ko, falamma sami'u alqur'ana tasamma'u lah. Kabiriŋ i ye Alkuraanoo moyi doroŋ, i naata i tuloo loo kuuke. Faqalu, jinoolu ko i dooɲoolu ye ko, hadha alladhi hala baynakum wa bayna khabari sama. Haa, n ka ɲiŋ karankaŋo meŋ moyi teŋ, ɲiŋ moo la teŋ, ɲiŋ ne mu bantambiloo ti meŋ dunta n niŋ saŋo santo kibaaroo teema, n buka feŋ moyi kotenke. Biriŋ wo keta, fa hunalika raja'u, wo ɲaama le mu jinoolu naata muri, ila qawmihim, ka taa i la jinaɲoolu kaŋ. Fa qalu, i ko i ye ko, ya qawmana, i ko i ye, hee, atolu n na moolu. Komi a naata Alkuraanoo to ɲaameŋ, inna sami'na, ntolu de ŋa moyiroo ke, qur'anan, Alkuraanoo la, ajaban, meŋ na kuwo jaa, a kaawakuyata baake. Kaawakuwo le mu a ti. Yahdi, wo Alkuraanoo ɲiŋ a ka kandandiroo ke, ila rushdi, ka taa kandoo kaŋ, aniŋ tiliŋo kaŋ. Naam, aniŋ mantaabeŋo fanaŋ kaŋ. Fa amanna bihi, aduŋ ntolu liimaaniyaata wo kuwo la de. Walan nushrika bi rabbina ahadan, wo kamma la, n nana te fulankafoo tiliŋ na n Maariyo la. N te feŋ koteŋ taa la ka a kafu n Maarii ma ka a batu a fee doo to. N te n Maariyo taa la, n ka feŋ doo batu a fee muk. Kaatu ntolu liimaaniyaata le saayiŋ kiilaa Muhammad ma, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kamma la wa anzala Allahu azza wa jalla ala nabiyyi, Ala naata aayoo jindi a la annabiyomoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko a ye, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Ka taa fo sooroo ɲiŋ a dantulaa to. Wo to, ɲiŋ mu daliiloo ti meŋ ka a yitandi ko, yaarafaŋ jinoolu, itolu fanaŋ i liimaaniyaata le. Kiilaa ɲiŋ maa, alayhi salatu wassalam, kabiriŋ jinoolu be i lamoyi kaŋ nuŋ kiilaa ɲiŋ maa la, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa maŋ i je noo, ate buka i je. Bari i ye ɲiŋ sandi ko a naata riwaaya to, ko yiroolu mennu be duŋ wo dinkiraa to, wo yiroolu lelu ye maaɲaa yitandi kiilaa la, a ye a loŋ wo le to ko, fennu be a lamoyi kaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ ke adamadiŋ ti, bari jinoolu lelu mu i ti. Kaatu ko jinoolu i la daaɲaa to, ntolu adamadiŋolu buka i je, komiŋ Alkuraanoo a ye wo dentee ɲaameŋ. Wo to m baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, musilimoolu, adamadiŋolu liimaaniyaata kiilaa ɲiŋ maa ma ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A sotota jinoolu fanaŋ kono, mennu fanaŋ liimaaniyaata, i dunta kiilaa ɲiŋ maa la diinoo kono, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa kitaabutiyo Ibnu Kathir, a dunta faslu doo fanaŋ naati, a ko faslun. Ibnu Kathir rahimahullahu taala a ko, faslun, ɲiŋ mu fasloo le ti, udwanul mushrikina ala almustad'afina min almu'minin. Ɲiŋ fasloo ɲiŋ a ka diyaamu kuwolu le la, wo le mu Maka fulankafu dunkewolu, kaafiroolu, i ye daameŋ taamandi aniŋ tilimbaliyaa aniŋ bataroo niŋ jaraboo, i ye meŋ ke musilimoolu la mennu mu lanfantewo ti Makka saatewo kono. A ko, walamma ishtadda adha almushrikina ala man aman. Kabiriŋ Makkankoolu, kaafiroolu, i la mantooroo aniŋ i la yankankatoo, a koleyaata, a jaraboo warata, على من آمن, moolu kaŋ mennu liimaaniyaata. وفتنوا منهم جماعة, i ye kafoo doolu taa i kono, moo doolu taa i kono, i ye wolu jarabi baake, i ye i fitinandi i la diinoo kono. حتى fo de, إنهم, kaafiroolu tarata nuŋ, itolu, كانوا يضربونهم, i ka i buutee, ka i lipa kendeke. ويلقونهم في الحر, i si i muta i ye i fayi bere kandoo kono. ويضعون الصخرة العظيمة على صدر أحدهم. I si a je bere konko baa, bere diŋ baa kataŋo taa, i ye wo musilimoo doolu taa lanfantewolu, i ye i landi, i ye bere baa taa i ye a landi a maarii sisoo kaŋ, في شدة الحر, wo kandi koleŋo kono Makka ka kandi ɲaameŋ. حتى إن أحدهم, fo moo doo sotota, moolu wolu doo kiliŋ nuŋ, إذا أطلق, niŋ i ye a maarii bula wo yankankatoo koolaa, لا يستطيع أن يجلس, a buka sii noo duuma faŋ, a buka sii noo kotenke, من شدة الألم, ɲiŋ na ko a ye dimoo aniŋ bala dimoo meŋ soto a baloo kono, a buka lafi la siinoo la. فيقولون لأحدهم, i si a je kaafiroolu, i si a fo musilimoo doolu ye, i si i yankankati i ye a fo i ye ko, اللات إلهك, Laata n na jalaŋo wo le mu i la Ala ti de, من دون إلهك, i laata Ala meŋ na, Muhammad la Ala, wo maŋ ke i la Ala ti de, bari n na jalaŋ kaari Laat, i be laa la ko wo le mu i la Ala ti, i si a je ko n si i bula. فيقول مكرها, wo maarii fanaŋ si naa wo fo, a si naa a fo koleyaa kono, aniŋ jaraboo meŋ a be a kono, aniŋ foroseeroo meŋ i ye a laa a kaŋ, a si a fo نعم, a si a fo haa, n sonta. A ye a tara a ka wo fo a daa le la doroŋ, bari a sondomoo kono a maŋ liimaaniyaa i la wo kumoo ɲiŋ na. Naam. I ye mantoora jamaa laa i kaŋ, i ye koleyaa jamaa laa i kaŋ, i ye tilimbaliyaa jamaa laa i kaŋ. Bari n baadiŋolu, ɲiŋ fasuloo meŋ ka diyaamu wo mantooroo la, i ye meŋ laa nuŋ musilimoolu kaŋ, n be wo naati la fansuŋ walaadaa le to, إن شاء الله, tumandoo walaadaa naata. Wo kamma la n na bii walaadaa a be daŋ na jaŋ ne. N be Ala daani la سبحانه وتعالى ɲiŋ londoo meŋ n ka a karaŋ, Alamaa Ala ye a ke n ye tinewo ti duniyaa aniŋ laakira. Alamaa Ala ye a ke n ye nafaa ti duniyaa aniŋ laakira. Alamaa ŋa a bee wuli Ala ɲaaɲinoo dammaa kamma, aniŋ a la baraajoo niŋ a la duɲoo sotoo kamma. Alamaa n tanka la fammayitoo ma jee aniŋ fankankulaa. Alamaa walaadaalu mennu ka i taa, a ye a ke n ye nooroo saaboo ti, aniŋ kandoo niŋ liimaaniyaa, aniŋ labankuu ɲimmaa, aniŋ kunnadiyaa. Alamaa i ke la n ye nafaa ti, n na baluwo fanaŋ bee muumewo to. Alamaa n baluu la tawhiidoo kaŋ aniŋ kiilaa ɲimmaa la sunnoo, صلى الله عليه وسلم. Alamaa ŋa n sinnoo bula kiilaa ɲimmaa niŋ a la saahiboolu sinnoo nooma. Alamaa n faa la wo kaŋ. يوم القيامة niŋ Ala be i wulindi la, Alamaa Ala ye i wulindi tawhiidu dunkewolu aniŋ sunna dunkewolu kono. N niŋ n na wuluulaalu, aniŋ n na karamoolu, aniŋ n na nomoɲoolu, niŋ n na dimbaayaalu, niŋ n na baadiŋolu, aniŋ baadiŋ musilimoolu bee muumewo. آمين يا رب العالمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.